No nii, nüüd on moment, mida ma olen teadlikult eiranud. Meie oleme Sandra ja Hans ning koos oma ustava karavan Molliga sõidame me ringi mööda Balkani poolsaart. Näitame, kuidas päriselt autos igapäeva elu käib ja avastame eepilisi kohti, nii et kinnita turvavöö ja ühine meiega, sest sellest tuleb üks vinge seiklus. Täna hommikul ärkasime siis siin krõbedate Kreeka mägede vahel ja Sandra ütles, et siin pidi olema Rock Forest. Ja ma saan täitsa aru, mida ta mõtleb. Metsa sees kasvavad sellised kivimürakad. Aga see pole veel see põhikoht. Põhikoht on mingi paar kilti vist tagasi, kus meid olime. Sõime hommik ära ja siis lähme edasi seiklama. Proovin siis sõikest, mis on pita? Ma tean, miks sai on? Mingi sai. Proovin mingit sai ja selle haisujuustu. Ei. Sinihallitusjuust. Mingi sai ja sinihallitusjuust, no. Proovin selle sinihallitus maitsega juustuga. See pole juust ja see on või. Perse, ma ei saa hakkama. Proovin siis selle sinihallitus juustu maitselist võid, siis nagu saia peal. Vaatan, kas kõlbab üldse või ei kõlba. Või on prügikasti kraam? Mina panen panused, et prügikast. Mina seda enam ei puuta enda suhu. Kuidas siis nii palju panen sa reaalselt raiskad selle teiva ära? Ma panen ainult ühel poole. Aga see on juba raiskamine. See on lihtsalt, me või eraldi süüa, see ei ole ka just kõige parema siin. Aga see on mingi pläust. Ütleme, et teispoolt me sellega ei teeks. Eks siis prügikastigramm? See on prügikastigramm, jah. Nägi. Siuke asi. Ja ei maitse hästi, jah. Esimene amps oli veel sõike, et noh, me ei pole, noh, sinihallitus juustuma näid ka ja leiva peale, saia peale, aga tal ei ole seda või seda omadust. Esiteks inimene, kes lõikab suurte kääridega, varbu küüsi on üldse veider, tiim küünekäärid väiksed, nii et pange like, kui te olete tiim küünekäärid väiksed. Ja teiseks, Hans peeretas nii palju sees ja ma saatsin ta uue. Ja nüüd ta ütles, et ta uue see ei peereta. Sa pead uuesti ütlema seda. Hakka peeretama! Hakka peeretama nüüd. Sandra tuli sinna akna peale ja ütles, et Hans, hakka peeretama. Ma ei kuule peeretamist. No uues ei ole, uues on külm peab augul ja siis ei avane. Ta istub tooli peal. Tama teeme teha külm käivituse, siis võtame, kas see käitab või ei ette. Välja suri! Proovime uuesti. Anna grammike kaasi peale siis. Üritasime Google ja kuskilt reviewdest aru saada, kus kohas see täpsemalt läheb. No tundub, et siin on põhiline see, et sa enamik kohad lähevad oota otse mäest alle niimoodi. Aga kui sa juba leiad mingi tee, kust peal kõnnida, siis ilmselt see on suht õige. Ega tead, kui valesti käime, ega me ise ei tea siis seda. Aga siin on siuke koht ja nagu kivimets. Siin on siis hästi palju selliseid nagu lapitud kiviga moodustisi, mis näeb üli äge välja.
ma tahaks siukest nagu hästi head viewpointi leida sellele, aga ma ei tea, kust kohast. Eks head? Ai-ai. Siit juba tundub, et on väga viewpoint. Ilm on ka metsikult ilus. No, sellele nagu teisele kohale küll, aga just et seda nagu näha, mis siin pool on, siin peaks hästi palju neid kive olema. Okay, ma kandab, et siin alt poolt kuskilt. Võibolla. Huvita, kuidas siin on nii palju kivisid siuksed? On tekkinud. Taval on paekivi. Jumal, me pole Eestis neid paekivi. Jaa, aga vaata. Mina Lasnamäele. Lasnamäe on täpselt samasugune. Aga need on pullid küll siin. Sagori kivimets tekkis miljoneid aastaid tagasi, kui terve regioon oli merevee all. Imelik mõelda, et see koht asub nüüd 1500 meetri kõrgusel merepinnast. Paekivi tekib surnud veeorganismide ja setete kokkukogunemisest. Laamade liikumine, vesi, tuul ja jää on välja graveerinud just sellise unikaalse maastiku, mida näeme siin. No nii, nüüd on moment, mida ma olen teadlikult eiranud. Proovime, kas meie droon läheb käima või ei lähe. Ma võtan uue aku, mitte see, mis vette kukkub. Palveta nende Kreeka jumalate poole, kes siin on. Siin all tulukesi näitab. See on hea märk. Siis hakkame või? Mida ei tööta? Tegi häält. Teeb häält. Laulis. Go fly tuli ette. Nii, kus mägi on? Mille otsa ma saan sõitanud? Käib ees. Pilti näitab. Proovi praegu said tõhku tõusta, siis tule kohe alla tagasi. Nii, RC signaal on olemas. Satelliite näitab 10. Nii. Teeme kiire õhku tõusu. Kontrollid nagu töötavad. Tundub, et sul see kord vedas. Eesti haige, see kukkus vee sisse. Ma nägin, kui ta hakkas kalju otsas kukkuma. Siis ma olin niimoodi, panin puldi maha, jooksin. Nii kiiresti kui sain, mul üks suss oli, mul oli need läbipaistud jalad. See oli liiva sisse kinni, ma panin edasi, siis kukkus vee sisse. Krabasin selle sealt, võtsin kohe aku välja, kohe SD-kaart välja. Milline sõdalane sa oled? Väiksed sõjahaavad on siin ka. Näitavad siin korpuse sees on üks pisike pragu. Aga isegi tiivikud ei saanud viga. No natuke on siuksed. See üks on, siit need tuleb ära vahetada. Saab veel drooni videoid teha. Ma olen nüüd ettevaatlikum, ma luban. Väga hea. Nüüd teen mina. Siin teen mina. Ma proovin ka vahelduseks. Võid. Ma meelega lasen. Väga tahan, et sina teeksid. Väga hirm on ka vahel. Seekord pääsesin siis ühe suure hoiatuse ja ühe tiiviku vahetusega. Meil on veel paar tükki, aga ma loodan, et me ei pea neid rohkem kasutama. Et need jäävadki meil elu lõpuni tagavaraks. You wish. Üldjuhul inimesed, kes mingi matkamas käivad, neil on mingi hullud varustused, järgid särgid. Ma olen dressipükstega, ma olen koduste dressipükstega. Vansidega. Need ei ole üldse head matkajalatsid. Siin on poistele midagi. Järgmine välja valitud matk asus kivimetsast vaid mõnekümne kilometri kaugusel. Fradetto astmed pärinevad 17. sajandist, mille tehitati ühenduseks Fradetto küla ja muu maailma vahele. Kuni 1973. aastani oli see trepp, kus juures ainuke pääs sellesse külasse. Sellel imelisel kunstiteosel on 1200 astet ja 39 pööret, mille ehitamiseks kulus umbes 20 aastat. Kõiki neid astmeid me seekord ära ei käinud, kuid saime siiski imetleda seda huvitavat kätetööd, mille kohalikud meistrid kunagi ehitanud on. Võiks veel üles poole minna, aga Sandra, ma arvan, ootab mind sellel juba. Ja ma nägin, et ilge turismigrupp tuli ja nad hakkasid kõik siia alla poole liikuma.
Aga vaatame edasi. Kohtasime ühtesi sakslasi seal treppide peal, kes olid ka siin oma kämperiga. Nad tulid lihtsalt lammist meie juurde mingi, te olete seal kollase kämperiga ajama mingi, jah. Siis me rääksime natuke juttu ja nüüd, kui me jõudsime siia alla tagasi, vaatasime, et see hall vän pidi nende omalemast, nad ütlesid, nad parksime meie kõrvale. Nii et me jätame enda väikse kleepsukese siia nendele, ma ei tea, küll nad teavad, kes me oleme. Ja teike märkab. Kleebime auto peale tõle. Väljas on küll 6 kraadi. Kui nagu väike tuuleke tuleb, siis on hästi jahe. Aga päike jälle omakorda on hästi soe. Ja me mõtlesime, et teeme väikse pikniku, kui seda võib nii öelda. Laud on väljas, toolid on olemas. Ja Sandra keedab vett ja teeb kakaavad endale. Ja mulle väikse kohvi. Ja peale seda, kui kõud täis on, siis tuleb sõike 1,2 kildine matk kuhugi viewpointi. Ja siis vaatame, mis edasi teeme. Mõte on rannikuärde rohkem sõita. Seal on nagu soojem veits. Seal praegult on 13 kraadi. Võtame rahulikult, vaatame asja. Meil on veel paar kuud aega. No Sandra, jalad kõmpimisest väsinud ka? Ei, jalad ei ole. Kas teada, kui minem peab? No ilmselt seal, kus kakan on. Seal, kus kakan on. Ei tea. Ei pitt kõrvalt ka mõõda minna. Siin on ka kakan, aga noh, mis teha? Rock climbing! Sandra is doing rock climbing. Oh yeah! Wow! Sain hakkama. Parkour! Nii palju inimesi, aga nad on ilmselt siin nii kaua juba olnud, et nad hakkavad varsti tagasi minema. Esimesed juba läksid. Nii, et saame natuke sillida ja siis saame üks silma. Jih. Ma vaadaks seda. See pilt, mis avanes Beloi vaateplatformilt, oli kirjeldamatult võimas. Viikase kanjon on üks maailma kõige sügavamaid kanjoneid ning ta on isegi kantud Guinnessi rekordite raamatusse. Videoga selle koha ilu ja massiivsust edasi anda ei ole lihtsalt võimalik. Seda peab ise oma silmaga kogema. No Sandra, kuidas oli? Oli väärt kõmpimist. Jah. See ei olnud nii hull kõmpimine. See oli täitsa tehtav igas vanuses inimestele. Me tegime muidugi pooltäit sohki ja tulime autoga üles. Jesus! Siis oleks kaamera peal jäänud, siis oleks naljaks. Aga jah, räigelt ilus vaada. No, kindlasti seda kaamerapilti ei suuda püüda, mitte kuidagi. Tuleb ise kogeda. Igatahes tulge siia vaatama. Siin on super ilus. Terve päev pool jäätunud looduses matkatud, otsustasime need lumised mäed selja taha jätta ja võtsime suuna Kreeka läänerannikule. Kas Kreeka rannikul kasvavad tõesti maailma suurimad sidrunid ja kas saame lõpuks ka päikest nautida? Sellest kõigest lähemalt juba järgmises osas.